Platt, platt, papperlapapp. Ja, hüüt bün ik mal beten ünnerwegens un ik bün hier in Goldenstedt un bi Frünnen un achter mi köönt ji sehn, Nicole un Christoph, de sitt dor ünner'n Sonnenschirm un laat sik dat goot gahn. Jo, hier is dat wunnerschöön. Tiffy is ok hier, ik kann de in'n Moment nich sehn. Tiffy, wo büst du? Tiffy is bi Christoph op'n Schoot. Na, villicht köönt ji Tiffy sehn. Ik kann se in'n Moment nich sehn. Un ja, hier is dat wunnerschöön. Wi sünd schöön spazeren gahn üm See rüm un ja, hebbt nich vele Lüüd sehn. Dat weer bannig gröön un de Luft is schöön un dat, ja, richtig Sommertiet. Ja, un mien Snutenpulli, nich, den heff ik hier drin. Ja, nu köönt ji mi ok richtig sehn. Nich, de Sünn schient mi ins Gesicht. Ja, even weer dat ja nix. Ja, un wat geiht jo dat? Ja, ik weet jetzt ok nich so veel. De Week weer, ja, goot, nich? Man kann ja nu wedder allerhand maken un ja, nu segg ik eenfach mal tschüüs un hebbt noch en schönen platten Freitag. Bis denn. Tschüüs.